Заб Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны хабарда ибжьаӡыз. Зԥа заҵә, Аԥсны афырхаҵа Резо Чачхалиа Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз. Ан, анду, афырԥҳәыс Ҭаниа Чачхалиа Светлана ҳара ҳхаан аҟны. Аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Ԥақәашь сиит, саб аибашьра дыргеит. Сан рыцҳа агәаҭак ҳлааӡеит, ԥшьҩык ҳаҟан. Аколхоз умцар ауазма, амца акын, амца, рхы амца акыртәын. Илзааргахьаз аколхоз азынгьы. Ҳан лашьцәагьы хҩык ыӡит. Хҩык ыӡит ҳан лашьцәа, ԥачлиақәан. Аӡәы аҵыхәтәаны аӡәы заҵәык дааит дгьежьын. Ҳан рыцҳа, илбахьоузеи, илџьабаахьоузеи. Ажәытә малс иҟаз арахә ашәахә змаз ракәын. Шәабду ихьӡыз? Даӷәы. Уи абна илеиҵозма арахә ааӡаны? Абна илеиҵон арахә. Зегь цыра ааӡаны абна илеиҵон. Иганы абна инижьуан. Иара аҩны даанӡа ишьҭаланы иаауан. Мал уаан, аха изыбҭаху, аибашьра мыжда ҳахнарҵәеит. Сара ҩеибашьрак сырхаануп. Аԥсуа инхара-инҵыра бзиа иҟаз уаан. Убри рыхәеит. Аԥсуа рыцҳа ақьиа. Аԥсуа асас даннеи имоу зегь цыра имго. Гәылара бзианы, зегьы рнапы еикәыршаны аицалацәа бзиа еибабон. Аԥсны рыхьчеит ҳаҷкәынцәа, Аԥсны, Аԥсны аибашьра аныҟала иаҿагылаз аҷкәынцәа рами, ҳаҷкәынцәа. Уан гәықәха, уан, 12-ҩык усымазма, аӡә уакәын исымаз, уан. Аԥсуаа лылаӡара ӷәӷәоуп. Дананиа лхы анлараалароуп зегьы. Светлана Џьоџьа-иԥҳа Ҭаниа лгәабзиара акырӡа иуашәшәыроуп, аԥсҭазаара убас еиԥш дҭанаргылеит, агәаҟра дуқәа лхылгахьеит. Илымоу аҭоурых беиа ҳзеиҭалҳәарц ҳара аҳәара лаҳҭеит лара лыԥҳа аиҳаб Мзиа, убри аҟынтә ажәа лаҳҭап. Иахьа аџьабаа жәбеит, сан шәлыҿцәажәарц азыҳәа шәымҩахыҵит, аха ишыжәбо еиԥш, хәыҷык, ушьҭа ари дҿаны даԥылаӡом рҳәоит аԥсуаа рҿы. Лгәамбзиара иахҟьаны илызҳәо маҷхеит. Аха сара исгәалашәо, исзеиҭалҳәоз ажәабжьқәа маҷымкәа исгәалашәоит, аҭамзаара шьҭасҵоит шәҿаԥхьа, сара исыхәҭамзаргьы ауеит уи аҳәара, аха лара илылымшаз сара ишәзеиҭасҳәарц исыӡбеит. Сан 91 шықәса роуп илхыҵуа. Аԥсуа ԥҳәысба, аԥсуа ақәра-анҵыра зрымоу ала уи қәра дуӡам, аха лара илхылгахьоу агәаҟрақәеи ачымазарақәеи илхылгаз агәырҩа абас дҟанаҵеит иахьа. Илгәалашәо даара имаҷхеит. Нас даныӡӷабыз иаҳа лықәра анмаҷыз, сара саҵкыс еиӷьынгьы дцәажәон, аха уажәы ишыжәбо ала, аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, илылымшо аҟынӡа днеит. Сара исгәалашәо маҷым, лара дышхәыҷыз, амгәаҭра дышҭаз лаб аибашьра дыргахьан. Лаб быжьҩык аишьцәеи хҩык еиҳәшьцәеи ыҟан, Ҭаниа-ԥҳа, Ҭаниа Даӷәыӷ иԥацәа ҳәа. Даара ахьӡ-аԥша змаз уаан, мал уаан. Усҟан ажәытә малс иҟаз арахә ашәахә ракәын, лара ишшәзеиҭалҳәаз еиԥш, сабду иаб аибашьра ашьха данцоз арахә иманы, 14 рхәы ҳәа шәхык ашьха абна илаҵан даауан. Иара даанӡа ишьҭахь ишьҭалан иаауан ҳәа абас рҳәон ажәытә уаа, Даӷәыӷ иџьмақәа ирахә ишьҭалан иааит ҳәа ирҳәон ҳәа иаҳзеиҭалҳәахьан, ҳандугьы еиҭалҳәон, ҳангьы иаҳзеиҭалҳәон. Абас иҟаз аҭаацәара аибашьра, Џьынџьтәылатә еибашьра аналага, ишыжәдыруа еиԥш, сабду иқәрагь маҷӡамызт. Арра данырга, санду илулакгьы Қәҭешь убысҟан инаганы аешелонқәа еизганы аибашьцәа аныргоз убри исзеиҭалҳәон. Апоезд ицоз сахьҳәазаны, абас саҿаԥаны Қәҭешьынӡа саннеи, адокумент аага иқәра шаҵанамкуа ҳәа саарышьҭит, Ԥақәашь сеиханы саан, адокумент назгаанӡа аешелон дҭаҵаны дрышьҭхьан ҳәа ҳзеиҭалҳәон. Ашәҟәқәа аауан, аха аҵыхәтәантәи ишәҟәы иааз Аџьынџьтәыла еибашьра анцоз нас ашәҟәқәа аарышьҭуан, ус ианын рҳәеит, Саратов госпиталь аҿы дышьҭоуп ҳәа. Убри агоспиталь абомбиожка иақәшәаны, агоспиталь Ҟәыбаса ирган, данҭаха, убра анышә дамадоуп ҳәа лаҳаит аибашьра анеилга. Убри анлаҳа ашьҭахь Ԥачлиа Вианор ҳәа, лашьа Еларҭ Ԥачлиаԥҳа, Сониа Ԥачлиаԥҳа, лаб иашьа иԥа иакәын, Вианор Ԥачлиа длыман, убра Саратов дцеит, сыԥшәма иԥсыбаҩ аазгоит ҳәа. Дахьнеиз уи аҭыԥ аҿы ижыз иара иакәымхеит, Ԥақәашьтәи Ҳашба ҷкәынак джын. Санаах, ма уи дызгап, лҳәан, Ԥақәашь даалган, Ԥақәашь Ҳашаа рҿы абас аԥсыжра ҟаҵаны, абри аҩыза ахҭыс ҟалҵахьан санду. Сан ланшьцәа Ԥачлиаа ауаа дуқәан, урҭгьы ақәра ду нызҵаз иреиуан, ланшьцәа Самсони Ҷыкеи Ԥачлиаа ажәытә, ижәдыруеит, аԥсуа қыҭақәа рҿы, нас ачарақәа уахынла акәын ианымҩаԥысуаз, уахынла итәоз шаанӡа игылаӡомызт, убри акәын убысҟан аԥсуара аныҟәгара, иаҳзеиҭарҳәаз ала иаҳдыруа убриоуп, уаҩы астол ныҟәызгоз дгылан дцо даауа усҟан иауӡомызт, уи закәанӡамызт, уи ԥхашьара дуун азыҳәан сан ланшьцәа астол инахатәаз шаанӡа игылаӡомызт ҳәа абас, амч змаз, анҵыра змаз уаа дуқәан, ашьҭра бзиа дахылҵит лара, ланду 116 шықәса днеихьан, Хьыфа Сабикиаԥҳа ҳәа, 116 шықәса днеихьан. Сара исгәалашәо убриоуп, лмоҭацәа зегьы иреиҵбыз Славик Ԥачлиа ҳәа иахьа Ԥақәашь дынхоит, убри аԥҳәыс данааигаз, 18-к арахә ашьа каҭәаны абри аҩыза ачара ду руит. СССР ателехәаԥшра убысҟан иааны абри ҳанду, абхазские долгожители ҳәа, ҳанду лан, Сабикиаԥҳа Хьыфа илызкны, СССР ателехәаԥшра ааны убысҟан аҭыхрақәа мҩаԥырган, адокументалтә фильмгьы аԥырҵеит убысҟан санду лан, абри аҟара ақәра нызҵаз ауаа ҳәаны, абри аҩыза сара исгәалашәоит, абри ачара дуӡӡа 18-к, Ҷыка иҷкәын ԥҳәыс данааига, 18-к ацәқәа ишьит ҳәан абри ҳәатәыс ирыман. Абас иумалуа аазуеин. Ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ианалага, ҳара ҳаибашьраҿы, ижәдыруеит, сашьа заҵәы, иара убыс дааӡан, хықәкыла абри ианыҟала аибашьра, иаразнак сара сзыцәшәоз абригь имыхьра ҟамлар ҳәа, убригь убысгьы сгәы иаанагон, избанзар, иара убыс даҟан. Даара иҵаулан иламыс, даҽакала ихы шымҩаԥимгоз ала агәра ганы сыҟан. Ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра шықәсык иацны ианцоз ҳара Тҟәарчал амацәаз ҳҭакхеит, сҭаацәеи сареи, иара Гәдоуҭаҟа дагеит, уантәи еибашьра ижәдыруеит, агәыԥ Бабаду ахьӡҵаны аибашьра ианца 16 март, 15-16 март азыҳәаны хабарда дыбжьаӡын, аамазы дахьыҟаз ҳаздырӡомызт. Сара сцәа иалаланы иадыруан абри ак ҳмыхьындаз, ак ҳмыхьындаз шаҳҳәоз, ишыжәдыруа еиԥш, иара хабарда дыбжьаӡит. Сани саби март мзазын, февраль, дара марттәи ажәылараан иҭахеит, маи мза азыҳәан ашәҟәы ҳзааит, хабарда дыбжьаӡит ҳәа. Убри нахыс гәырҩан ҳара ҳзыҳәан. Ишыжәдыруа, нас, аибашьра анеилга, абра Марыхә аԥсцәа ахьжыз убра дыҵыхны, дыҵакәкәааны дааҳгеит. Сан лзыҳәан ари гәырҩа духеит, сани саби ҳара ҳҭаацәара азыҳәан агәырҩа дуӡӡа ҳалагылеит. Лара сан есымша еиҭалҳәоз абри ауп, аибара иатәыз сара саҟара издыруадаз. Схәыҷ снапаҿы дыҟазҭгьы, деиқәсырхаргьы ҟаларын ҳәа. Избан ма убыс зыбҳәо анысҳәалак, сара сабгьы Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда дыбжьаӡын. Усҟантәи аамҭазы ус рҳәон, аибашьра иҭахаз аибацәа рҭаацәара ацхыраара раԥхьаӡа ирышәҭароуп ҳәа. Есымша абри аҩыза адҵа рыман лҳәеит аколхоз анапхгацәа, аха дара рҿы ианырашәоз ҳара ҳҿы ицәаӷәон ҳәа. Абри лҳәон, избанзар, Лара илдыруан аибара иатәыз, нас есымша, уара ишуҭаху аԥсҭазаара мҩаԥысӡом, дасу ишьапы иҵихуеит рҳәоит, ихыз азаҟароу аҟынӡа. Ишәарашәыла иабоит, нас, лҭагылазаашьа шыҟоу, лгәамбзиара иахырҟьаны, иахьатәи амш азыҳәа лара илзыҟамҵо, илзымҳәо рацәоуп, аха гәыбӷан лаҳҭарым ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар убриаҟара аџьабаа лбеит, убриаҟара гәырҩа лымоуп. Иахьа зны-зынла санхәыцуа, иҟаӡамызт мышкы, Резо уан ҳәа анылымҳәоз, аха иахьатәи амш азы убри лзымҳәо аҟынӡа днеит. Илҭахым ҳәа акәым, аха илгәалашәаӡом. Ус ихшаз дыҟоуп Инар Чачхалиа, дыжәдыруазар акәхап, аҵеи диоухьеит, ахылҵ димоуп, ҳара хҩык аиҳәашьцәа ҳамоуп. Иҳамам ҳауеит аибашьра ашьҭахь. Ҳхшара ҳааӡеит, амоҭацәа ҳамоуп, аха дҳагуп. Ҳашьазаҵә дҳагуп. Убри лара лгәабзиара ианыԥшны иҟоуп. Иахьа Аԥсны аиааира амоуп, анацәагьы ҳгәы ҟажоит убри ала. Ахақәиҭра Анцәа иҟаиҵааит ушьҭа есқьынгьы. Аԥсуа Аԥсны, аԥсуа ишитәу иаанхап. Анцәа суҳәоит, Анцәа. Анцәа дрымагәышьоуп. Анцәа дрымоуп аԥсуаа, уи ауп иаазго схаамҭагьы. Абзиа шәаниаат, нана, аԥсуаа зегьы. Аԥсуаа зегьы абзиа шәаниаат, Анцәа суҳәоит. Сыҷкәын дҭахеит, аха хҩык аԥҳацәа сзынхеит, сшәыкәыхшоуп зегьы. Сыҷкәын Резо ԥа димоуп, сгәы дууп ила. Амоҭацәа сымоуп мҩакӡарахда, амоҭацәа ирхылҵыз ыҟоуп. Аԥсны ӷәӷәаӡа иаҵагылоуп, убри ала сгәы сырҭынчуеит. Лгәабзиара акыр ишуашәшәыразгьы, ҳгәаҳәара мап ацәылымкит. Лымчқәа еизакны, илылшоз ала дҳацәажәеит. Агәабзиара лзеиӷьаҳшьоит Аԥсны афырхаҵа Резо Чачхалиа иан, Ҭаниа-ԥҳа Светлана. Сшәыкәыхшоуп. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиара шәымаз.